Jujemo slovenački. Tema leksaj. Kuhinjske radnje. Pripraviti. Pripremiti. Kuhati. Kuvati. Rezati. Sijaj. Sekljati. Seketi. Narezati. Narzati. Olupiti. Aljutiti. Oprati. Prati. Splakniti. Isprati. Posušiti. Oswiti. Zavreti. Prakavati. Cvreti. Prati. Peči. P. Peči na žaru. Grilovati. Kuhati na pari. Kuvati na pari. Mešati. Meati. Zmešati. Pomiti. Naliti. Sipati. Dodati. Dodati. Sigreti. Zagregati. Ohladiti. Oladiti. Postreči. Posluiti. Poskusiti. Probati. Začiniti. Zaniti. Odcediti. Osiditi. Pokriti. Pokriti. Posušiti. Ohladiti. Pripraviti. Lightly zov dezapentit ovri. Positit flashcards luna, komai vibagd ovajai hiljade druj polova popno bespleno. Link du opisu.